Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 5 tarík Februari 2020. Añí Nur Hawala. Onoráre Rohingya MCN ottú bon ói giyé dé tálla Mukor TV-r mazé cúru gorá giyé, yiántu kiyal goríba diri onorá. Foila cúrut Udongor Cobbiror hotá ainné. Dusára Mahámmod Córif hoóde uggúa Bangladecóttu giyói dé, théng háli kemot théng hoóde, Udongor Cobbir hoóde íba yó kemottú giyói buli hoór. Lekin Torwang giyé dé noó, Nur Muhámmod hoóde íbattú zí zamailla fet furer buli hoór. Zamainttú yó bicí zaito mone hoór bóle. Poddongor Óukcori mutti gór bañdí diya forer. Tóile Mongnur Óukcori muye Lapungong hoóde yíanoré dahái diyé. Añcani yó bicí perecanir ottót mazé aiyé dé, hétolla perecanir añcani baiththá mikká ói zagói. Perecanir añcani baiththá mikká ói zagói, bicí lamba noó. Tóile Udongor Cobbir bóle gór bara di nofarer. Onorá gór bara, bara górot táa forer, tattú fara dekíle bicí de asé, hoilla gila musuri uçé. Farar mazé manúic zon nái. Ar baden te zai nofarer farar mazé. Bangladecóttu giyé dé giyé, toi solafira loi bicí tokolifot. Foila zaibar cót mazé héçe bicí de asé, besara bicí Bormar mazé. Age zeéngorí soillíl, yá yó éngorí soli faribóu, hé antase giíl de óit fare. Lekin ehón surot de yían talla bóliyoré giyói bodoliyoré. Kiyá chance? Rohingya táile ena Rohingyar fiçe ottí al goríyoré solibólla hodún manúic hodún asé, Rohingyar fiçe ottí ale dole héngoríyoré sole de. Tará duk nogoríbou, Rohingya oinno asé de ine duk goríbou, itará de asé, tarár fiçe uore duk al goríbou de. Te ehón Rohingya nái, al hoçé faibá tuñí? Rohingyare al zuribálla, Rohingya no táile al tuáñr gán hoçé goríba? Beggín de Bangladecór kemot ói giyói, lekin kemor mazé yó al gorí faittó, kiyá eçe Rohingya bicí hísafe al gorí faittó, le besara hol buzí nofariyóre, Bormát zonor zoriya aziya gór bara di nofarer enkor, onorá azar óileó nizor koum. Borma sorkaroré hañdi randi buzár, hámaka kessú ne kessú te farat zaibolla sar, héçe óile duk danna gorí soli fariyum, gór karaiya diya noforibóu enkor, lekin ehón onorá yó kessú faille saájjo modot goró, tar torfottí no, uggúa insaniyotor torfottí. Te yó uggúa Rohingya koum, ót nofaiyóre Bormát giyói, yá ót faiyóre giyói, zeéne bouk, ehón bicí mojburit mazé asé, kessú taré modot sodot goró, te hoiyé de no. Te Bormís telibicónoré hoiyé de hotá híin, mozir Mogottíka loitou modot sodot, faille koumottí loke nai hoitó saidde. Ar uggúa Muhammod Córif. Muhammod Córif hoóde híba yó Bangladecór kemottú giyé dé surguriyóre enkor. Te taró ekí hal, besara soli firiyóre nofarer. Itattú ki accíl no accíl yián teyé zane, itattú Muhammod Córifottí beçibar cúna candi ekkán diyan accíl buli hoór, ekkán diyan gorí goríyóre cúna besite besite bekkún beccí ói giyói banaiya beçiba asé dé ar nái enkor. Tóile cúna candi beggún beccí ói giyói beçiba asé dé. En hoilé aññí ar ki besiyóre háiyum e hotá ari. Yián Borma sorkaroré buzón mani óilde aññí ar ki besiyóre háiyum. Añáttu asté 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 besite besite bekkún beccí ói giyói, ehón ar kiccú nái. Ehón ar kiccú nái. Tóile aññí de asé zagat mazé zaito goi sair. Aññí zeçé añár dec fara asé eçé, toi aññí héçe zaibolla buli óre añáre akkóre diya zouk. Mani ítara héinla saát diri eçé óile zañi tañi mariyóre hái faribóu, foriyar gór duar asé, héçe tái faribóu. Íte yó decór mazé ót nofat, buzí nofarat, toi age Ruáingar uore kéti goille, goijjé, ehón de Ruáingar kéti beggín óde kemot ói giyói, te yó bekuwacot foriyóre, mogór sailot fori, iya cóitannaye haçiyóre giyói. Ehón de solafira óile beggún furai giyói buli hoór, ehón beçiyó asé dé, ar kiccú nái buli hoór, besa kina goríbolla. Tóile kissú onora ze ziyántu faro, insaniyotor hísafe uggúa Ruáingga koum, Mogottí maye háat mazé Mog goríkka ói zaibói goi. Te aijjó bura óile bura, hom se hom musolmanor dinot asé. Bura óile bura, ítiyo Cobbir hoódde hítiyo aijjó dinot asé. Allaré siné, Allaré maner. Hórafi ham gorédde ri híin de Nobi sallallahu alaihi wasallamor zobanar lóta bura accíl. Nosol hodún accíl bura maincór, héndilla de accíl, ódode. Sahe musolman ók, musolmanor bútore bura táke, lagai doinna táke, duti doinna táke. Toi yá ta Allaré maner hom se hom. Añára zodi fura din maincóre foóñsai di no fari dé óile, manúic ín ki ói zaibói goi? Bod dinot fara zaibói goi, ze dine de asé, taré ador goré, rahámot goré, taré dan sódka goré, modot goré, kúan loi goré, taré ikká ói zaibói, abbar górot goi cítiya ikká fara zaibói goi. E hátile hoóidde kiccú faille modot sódot koumor torfótti goró. Ehón teyó gór besite besite, cúna candi besi, beçi báiyo teyó át uidda gorí felaiyé, beçi báiyo uidda ói giyé, kiccú nái, ehón besibolla besara beci behaitor mazé. Górot zaibói golla, kiccú modot sódot, decót farat zaibói golla, modot sódot sar. Ar uggúa Nur Muhammod buli hoó, zirfalla de zamailla beci fet furer buli hoór. Toi beci fet furer de, zi zamaittiyó beci fet furer. Te ehón Rohingya thaimodholla de zai no farer en hoóra. Toi Rohingya thaimodholla bóle zai no farer. Zi zamaittiyó zaitogói beci mone hoór. Eçe de asé itará bekuaicca gorónor zoriya, tara de asé zai no farer. Toi beci fet furer, tattiyó de asé héçe zaibo golla buli, decólla buli ore, tar ziyótti, tar zamaitti. Toi tattiyó beci loi zaitogói mone hoór, hono hálot saát deri, zaibagór hono surot asé né. Toi zi zamair ze demak hóraf óile zaibogói deri. Uggúa antasor mazé buzá de, ziyór de zamair zodi demak hóraf ói zagói, tóile zaibogói de. Kiyólla? Giyói de ítara zodi beçiwá asé de banaiya, óite fare Allaye zane fundot tái asé né nái, hoó zani. Kiyólla besite besite háiyore furai giyói buli hoór beggún. To Mahamud Corife hoódde, besite besite háiyore furai giyói buli hoór beggún. Hono asé né nái, hono hobar kiccú no táile, yá betala no. Toi en hoilé tuáñra yó zaiyóre intu sorkari bafe zodi duniyabi bafe no zode óile, ezzon gile endila laanot ódiya. Kende? Ezzon gile endila laanot óde. Guñça koum zaito, dece anor mazé Allar mazé rizik dito. Guñça koum zaito, dece anor mazé Allar mazé ezzonor ham ezzone goríbolla musolsol giya banai dito, solibolla firibolla torika banai dito Allaye. No za. 10 zon ziyót Allaye yót, essira Alla no. 10 zon ziyót Allaye yót, en hoódde mosóitor mazé só, uggúa hísab goillé, jomaat, bec gorí jomaat bandi nomás foillé bec gorí sóab dibo Allar mazé, en hoódde bec mikká manúic táile át tulilé Allaye dua kobul goríbo aró, en hoódde ezzonor né ezzonor dua kobul goríbo, en hoódde. Tui eçé ezzon háillaga Mahamud Corif bái, ezzon háillaga kittú giyói. Ó Cobbir bái, ezzon háillaga kittú giyói, yá de uitattiyó, Nur Mahamudottiyó ziyólla zamaile fet fure buli hoór, fet fure hísabe loi zaito goi hoódde óile, tará yó doca guraile, tará yó zaiyóre bazibo goi. Yián uggúa torikar hotá ar yá, hono kiyóre hono gail domodde héilla no. Yar baade Padangor Okcure Muire sorkare de asé gór banai dito hoiyé. Sorkarotte banai dibo, hát gór bóle eçe Padangor mazé asé baca manúic. Te Padangotti de asé sorkari bafe gór banai dibo, Suraiya gór duar banai dile ítara héçe tái faribo, lekin Padangor mazé ítara eçe aijjó asé bálla bolke, ítara yó kiccú hotábattára ókkol diyé de asé. Bolke tará banai dibo, ya sorkare banai dibo, lekin tará gór duar banai dibo hoiyé, hát gór hín beci besarar mazé asé. Hono kiye sara na foicá hono sorkare no de. Dui gór mile tinnúa fiyas, hát gór mile duwa telor tanki, hát gór miliyóre duwa tel, sair góror mazé de asé fañs gór miliyóre tinnúa fuana mas. Iín diyé de Borma sorkare age kiyal nai, kittú giyó, cúna no, beçiyaindor, beçiyainor de beci bála foribo. No hoito, no hoito, fora jata hai re Urdu hotá. Mane, beçiyainor de beci bála foribo, ar hono rasta nai. Beçiyain de hone kiya no loi zaibo? Torika héndilla ói zaibo goi de, soli no faille har honle baze. Te Mongdur Okcure Muiye de asé eçe ekka gorí tel diyé. Okcure Muiye ekka gorí tel diyé de, ene zoledde eçe, te hoódde Mongdur Okcure Muiye, hoódde ítaralla laf gom asé de none. Tará oçé kiyólla, udongot kiyólla zaito sadde. Óre Padamot kiyólla zaito sadde. Maház Córifor hoçé íte kiyólla uikká zaito sadde. Tarálla laf fúgong asé de none. Laf fúgong ma táito mone nohoilé. Ar ekkán honó ekkán hílla gorá foribó de, taráre añára górot di feçaiyum en hoilam naki? En no gom lagiyé de, taráre, de asé laf fúgong dahái diyé de, beci saide táko na. Óre zagói ká forer. Yián óre beci behétor, luçat kái foçá tákon góror bútore agiyó fare. Te beci bezuitta hotá aijjar gin. Noiya bazu gá di hísabe ekkán noiya hotá hoó no forer né. Bezuitta hotá. Beci kúci lagiyé mogor hotá iín fúniyóre. Onora yó ere video mazé maze maze manúic iínoré dekó de óibo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Perecanir acá, baiththá mikká.